Cobain ayam rasa baru ya? Ayam di Burger King. Udah yuk. Paket ayam crispy dan spicy ya. Gak crunchy lah. Hah? Gak mungkin. Juicy. Tunggu. Yang spicy disikat juga. Enak bener sampai habis. Percaya kan ini enak? Iya, ayam beli dulu deh. Ayam Burger King rasa baru. Ayam crispy dan ayam spicy. Enaknya sampai gigitan terakhir. Paket cuma 25.000.